Mone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai lou. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 30 tarík Jun, 2024, roibar. Duniya bórot asé de Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor. Aijja duijja Arkanor thaim dinor 2:30 bazde tunor mazé militeri kaunsil hókumote Mongdur thaunor uttor dháhottú asé de Cuezar Kúngafarar mazé arekbar zet pelen ekkán uçíyaré dhoóñr hátiyar maijjé. Maronor zoriya ekkán górot foijjé, fúañti fúañti tinnán gór foijjonto zoliyaré sái ói giyé goi. Kúngafara hoóde híyan loi Mog bagi asé de Doliyafara loiyaré ebbe korib dháke. Yárbaade Cuezar mazé militeri yó asé. Yárbaade yó ziyánor mazé Mog bagi nái híyan mazé zaiyaré helikoptare bumbari goijjé Ruáinggar farat zaiyaré honó wojja sára. Yárbaade goto 24 gónta foijjonto nizam accíl. Yárbaade goto raitta takriban ecáror baade lotiyaré lagatar Cuezar hé dháhottú militeri ar Goinnafarar hé dháhottú Mog bagi lagatar hátiyar ókkol marat accíl fura rait. Yárbaade Cuezar mazé ze militeri ókkol asé, ítara maincór góre góre góli táikke. Cuezar manúic ókkol dhoóre militeri giyé de edin lotiyaré oinno mikká sáhara loiyaré táikke giyé goi. Kessú manúic ókkol farar mazé gór-duar soñi goríbolla asé. Hítarar report mutabek zedin loti Cuezar mazé militeri góille, hédin loti Doliyafarar mazé Mog bagi asé. Doliyafara loi Cueza loi sirif mazóttu ekkíni gorí bec kom de. Zodi militeri sailé ziín Doliyafarar mazé yíanor atrafor mazé 100 tanik Mog bagi ókkol asé, híinoré bout kessú gorí faittó. Mogor hálot hísafe andaza lagai fare de, ítara afosor mazé dháiya ar dháiyar loiyaré ittifak asé de, dunú dháiye mili Ruáingga ókkoloré hótom goronot. Kiyólla tará tará zodi waki endilla ducmoni ar larái ódde óito bóliyaré bout kessú gorí faittó. Ítara sirif Ruáingga ókkoloré afosor mazé ittifakor sáñte target goríbolla endilla hálot banai raikké de hoiyó manúic ókkole andaz gorér. Yárbaade zedin Cuezar mazé militeri góille, hédin Cuezattu Mog bagi niyoli giyé goi, bicí duré noza, hoddúr zaiyaré ítarar pozicon loi ítara asé. Aijja 24 gónta foijjonto ói giyé goi, yárbaade aijja arekbar goto raitta yó hátiyar ókkol maijjé, yárbaade duijjar thaimor mazé zet pelen uçíyaré arekbaró bum maijjé de yíanolla raitor thaimot hondilla hálot hoi nofaré héen hoi atrafor mazé asé de Ruáingga ókkol becá-becí dhorar. Ar hás gorí zeéñtte Kúngafarat zet pelen uçíyaré bum maijjé, tunor mazé Cuezar mazé asé de militeri ókkol maincór góre góre neçar mazé gúmor mazé. Yárbaade ítara waki hoi fare de Doliyafarar mazé Mog bagi asé de yían. Yárbaade ítara saitó Doliyafarat Mog bagi asé de thal héçe uggúa zodi maitto bóliyaré ítarar larái waki larái de yían buzá zaitó héen hoi manúic ókkol aró bicí mayús ói giyé de yíano farar report mutabek zana giyé. Yárbaade dusra hóbor óiye de, ehón ze manúic ókkol hás gorí Mongdur thaunot ar thaunor atrafor mazé dorbodor efarattú efarat, efarattú efarat jan basaibólla duñrer manúic ín aza goríbar cómot mazé hás gorí e zalem Mog bagi ókkole lof faile lutmat gorí ítarattú gairor mazé ziín accíl íinoré hári háriyaré loféler. Yárbaade ze fara ókkolóttu zargói, fara híinor mazé fóoron góliyaré góror bútore ki asé nái íino lutmat gorí nizargói. Kessú manúic ókkol thaunor uzu jan basai góli táibar kucíc gorédde, ítara héçe háito loito nofadde yíanolla dubara nizor farar mazé aiyaré kessú sóru saman nizaibar kucíc gorér. Kessúye far, kessúye nofar. Kessú lutmat goríyaré agolóti fúrai felaiyé Mog bagiye, ar kessú endilla loiyaré aiti zaitiyó becá-becí dhor óiye. Hás gorí ehón fara fara kessú manúic ókkolóttu sóilfat, endilla raicén wagaira ókkol bec asé, ziín hás gorí duainna ókkol ar endilla tuangor manúic ókkol. Héndilla manúice gorib guruba, ziín manúic ehón begór betor ói giyé goi, dorbodor biyúñc óiyaré ikká ikká gurér, héndilla maincóre modot sodot goríbolla bóliyaré zorurot nobuzér. Nizor dón sombottí, dón doulot góror mazé thala mariyaré hé durot baáttu gór soñi gorér, mogor nizor koum, nizor bái berador nizor aijja faijja iínoré kessú kessú cis ókkol sóilfat dibálla bóliyaré razi nái. Moge lizai faribóu, furi zai faribóu, yar baade yó nizor koumoré dibálla bóliyaré razi nái. Beggúlun noó, endilla kessú kessú manúic, hás gorí endilla laráir thaim, nofsi nofsi thaimor mazé ezzone ar ezzonoré córbot dibálla loon nofádde, ek górottú hozon mori giyé goi, hozon hon hálotot asé, honnúa hoçé, iín foijjonto sáf gorí hoói nofaredde, héndilla hálotor mazé yó hodún Ruáingga ókkolor hássa haisiyot, ziínor zoriya Allaye Islamor mazé háram gorí diyé, híin zodi gorédde óile waaki Allar azab aiyé. Héndilla kessú hálot ókkol ehóno hás gorí Ruáinggar somaijor mazé, Arkanot adde Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé honó ehsas sára lagatar gorát asé, kessú nofan. Yíanottú buzá zadde, iín añárár hamani Ruáingga zatir ar azaboré dawot diyaré añára anidde. Zendilla kolob mora manúic, ze maincóttu kolob mori zagói híbattú honó ehsas notáke, íba gulamó boni zagói. Ehón onorá añára Ruáingga zati beggúlla héndilla óigiyoi goi. Hás gorí Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé aijja lagatar Mongdur mazé ek mac foijjonto manúic ókkolé niyác loi nofarer. 24 gónta laráir mazé cót cót manúic cóhid gorí félar e zalem ókkolé. Yar baade manúic ókkolor górbari sára ekkiya ukkiya duñrat roiyé biyúñcor dóilla. Héndilla woktor mazé yó muhajirin Ruáingga kemor mazé kessúye boóñl kélar, kessúye gana gar. Zendilla hítarattú kessú noó, ar óileyo ódde hítarattú, ódde hítarattú honó forók noforedde. Yíanoré duniyaré mesej der. Ar manúic ín amfor manúic noó, beggúlun foráleká buzé de héndilla manúic. Gana gaádde híino, ar boóñl kéladde híino. Motolob, ítara aró hoódde híin koumi kalcar ókkol, ziín boóñl kélar íin koumor nojuwan, yut, juwan ókkol, ar ziín gana gar híin koumor maiyafuaindór yut, juwan maiyafuain ókkol. Ítarar fisóttu dhoóñr dhoóñr NGO ókkol asé, ar dhoóñr dhoóñr NGO íinor fisóttu dhoóñr dhoóñr Ruáinggar elómdar ókkol asé, ziín koumor bútore hodún nami dami manúic ókkol ar maiyafuain ókkol, zetará kemottú koumolla ham gorí ehón third country, Europe countryr mazé foóñiccé goi. Ar Ruáinggar kem Bangladecót asé de yían ehón Ruáinggar borbadir sentar boni giyé goi. Honíkottú honó dhoóñr faida hásil goitto mone hoór, bidec zaito mone hoór, yá dhoóñr manúic bointo mone hoór, sirif ekkán ham goillé ói zagói. Ruáinggar azadilla, Ruáinggar hókolla loçódde hítarar hélaf ham gorón, ar Ruáinggar maiyafuaindóre hók dibar nam loiyaré beforda gorón. Funoiya buzíya Ruáingga báibenain beggúnoré assalamu alaikum.